Gesù jeva giranno pe' tutta 'a Galilea, danno lezioni p' 'e sinagoghe e predicanno 'o Vangelo d' 'o Regno, sananno ogni dulore e ogni malattia d' 'o popolo. E se ne spannette 'a nummenata pe' tutta 'a Siria, e le purtajeno tutte chille ca stevano malate, affritte da debolezza e da dulore, chille ca tenevano 'ncuorpo 'o demonio, chille cu 'o male 'e luna e 'e ciunche, e li sanaje. E li jette appriesso assaje gente d' 'a Galilea, da Decapole, da Gerusalemme, da Giudea e d' 'o paese che sta all'ata parte d' 'o ciummo Giordano. Gesù, vedenno 'o popolo, sagliette 'ncopp' a na muntagna e dopo che s'assettaje, le s'accustajeno 'e discepole suoje e aprenno 'a vocca soja le 'mparava dicenno. Nu juorno Gesù Cristo 'ncopp' 'a muntagna stette e tutta 'a gente attuorno 'a vocia soja sentette e cuminciaje a parlà 'e comme sarrà 'o futuro 'e quanno 'ncopp' 'a terra nun ce starrà cchiù scuro. Viata a chille ca povero songo 'e core, pecché 'o regno 'e Dio sarrà d' 'o loro. E pure a chille ca mo stanno chiagnenno, pecché stesso Signore cu na carezza 'e cunzularrà. E continuanno a dicere a tutte quante ll'ate che sofferenze mo dimane so' passate e sti parole soje nun hanno sparze 'e tiempo, valeno pure pe nuje quanno sarrà 'o mumento. Viata a chille ca so' p'ammore e 'a pace 'e Dio sarranno figlie assaje verace. E viata a vuje quanno pe mmiez' 'a via venite turmentate, Ma ricompensa 'o Pate ve darrà. Partuto 'a là, jette 'a via 'e Tiro e, trasuto dint' 'a na casa, vuleva ca nun 'o sapesse nisciuno, ma nun putette restà annascunnuto. Poco aroppo arrivaje 'e pressa na femmena ca 'a figlia teneva 'ncuorpo nu male spirito e le se menaje 'e piere. A femmena era pavana, de razza sirofenicia, e lo scongiuraje 'e sucutà 'o demonio 'a dint' 'o cuorpo d' 'a figlia soja. Ma Gesù le dicette. Lassa ca primma se sazino 'e figlie, pecché nun è giusto piglià 'o ppane d' 'e figlie e menarlo 'e cacciuttielle. Allora chella s'avutaje, Sì, signò, ma pure 'e cacciuttielle sott' 'a tavula se mangiano 'e mulluchelle d' 'e figlie. E isso le rispunnette. Pe chesto che 'e ditto, te ne può ghì, 'o demonio è già asciuto 'a cuorpo a figliete. Quanno acciette 'o Signore dint' 'o core scumbina e s'arrevota 'a vita toja. O passato 'e ll'ommo vecchio more e campa sulamente p' 'o Criatore. Quanno acciette 'o Signore dint' 'o core. 'Mparadiso ce sta pe te na stanza ch'ha priparato Gesù Cristo stesso, pecché 'a vita toja. Avite niente da salvezza. Si dice ca sono per buona, non si affida della bontà da grazia. Chi dice che Dio non lo perdona, l'amore di Dio è tanto forte e dolce che non puoi mai neanche immaginare. Sacrifica io figlio a la croce per tutto quanto noi l'umanità. L'amore di Dio è tanto forte e dolce. Gioia, sacchetto Gesù la vita tua. Gesù jeva p' 'e paise là attuorno e faceva scola 'a gente. Chiammatese 'e dudice, 'e mannaje a duje a duje, dannole 'a putenza 'ncopp' 'e male spirite. Le cummannaje ca, fora 'a na broccola, nun se purtassero nient'ato appriesso p' 'o viaggio, né pane, né vorza, né denare dint' 'a currea, ca se mettessero sandale e nun se mettessero doje veste 'ncuollo. Nu juorno Gesù chiammaje a n'ato e le dicette, Chisto è 'o mumento, 'e diavule nove ch'aggio dato, a coppia a vuje, jate 'mmiez' 'a gente, a coppia a vuje, jate 'mmiez' 'a gente. M'arraccumanno nun purtate niente e si dint' 'a na casa vui trasite, pe' fa fuì 'e loro patimiente, a sta famiglia pace vui dicite, a sta famiglia pace vui dicite. A duje a duje Gesù 'e mannaje p' 'o munno e le dicette è venuto 'o regno e p' 'e malate jevano sananno glorificanno 'o Signore. A duje a duje Gesù 'e mannaje p' 'o munno e le dicette è venuto 'o regno e p' 'e malate jevano sananno glorificanno 'o Signore. Si po' dint' 'o paese nun ve vonno, jatevenne e nun ve preoccupate, fuitevenne 'e tacche avutate e 'a polvere 'e piede scutuliate, e 'a polvere 'e piede scutuliate. I' mo ve dico tu che m'hai nato, stu paese starrà assai guaiato, e si Gomorra nun sarrà salvata, a stu paese cchiù peggio sarrà dato, a stu paese cchiù peggio sarrà dato. A duje